Maulana Hanjani, mahasiswa program studi profesi nurse Tikes Indramayu. Pada kesempatan ini, saya akan menunjukkan bagaimana cara melakukan batuk efektif. Batuk efektif adalah suatu metode batuk yang benar, di mana dengan menggunakan energi yang minimal, kita tetap dapat mencapai hasil yang maksimal dalam mengeluarkan dahak. Latihan batuk efektif ini ditujukan untuk yang mengalami masalah pada saluran pernapasan berupa adanya sumbatan seperti dahak. Secara umum, manfaat dari latihan batuk efektif ini tentunya dapat mengeluarkan dahak yang mengganggu di saluran pernapasan, sehingga dapat kembali nyaman dan mengurangi gejala yang ditimbulkan seperti sesak napas. Oke, baik, selanjutnya kita menuju ke langkah-langkah melakukan batuk efektif. Posisi nyaman. Selanjutnya kita letakkan satu tangan di atas perut, satu tangan di atas dada. Kemudian kita lakukan tarik nafas dalam sebanyak 3 kali. Nafas dalam yang pertama, kita ambil nafas melalui hidung selama 3 hitungan, kemudian kita tahan nafas selama 3 hitungan, selanjutnya kita buang nafas melalui mulut selama 3 hitungan. Kemudian kita lakukan tarik nafas dalam yang kedua. Tarik nafas dalam yang kedua sama seperti tarik nafas dalam yang pertama. Kita ambil nafas melalui hidung selama 3 hitungan, kemudian kita tahan nafas selama 3 hitungan, kemudian kita buang nafas melalui mulut selama 3 hitungan. Selanjutnya adalah melakukan tarik nafas dalam yang ketiga. Tarik nafas dalam yang ketiga kita lakukan dengan mengambil nafas melalui hidung selama 3 hitungan, kemudian kita tahan nafas selama 3 hitungan, lalu kita batukkan. Kita keluarkan dahak ke dalam tempat dahak. Selanjutnya, jika masih ada sisa dahak di area mulut, kita bersihkan menggunakan tisu. Kemudian kita buang tisu kotor ke dalam bengkok atau tempat sampah. Kemudian jangan lupa membersihkan tangan menggunakan sabun ataupun hand sanitizer.